Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 21 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. Wervtø̀ taq Yesu nø cv̀nshé pvlacè vdòngø dvbù nø yadø wae. Vpèá, muqlàng rvgaq vkàngpèá, nà svng oqá. Pàwá wani yadv́ng pv̀n nø gvcvt vdá rì nvng cíngrv́n nøt gòngrì kèní nàí èmáò nø svng shv́lcèrì svng lè dètà nòe. Íe Vpèá, yalòng nø nà èwv́mshì lòng íe. Vl dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvleshaq íe. Vpèí wa mv-í nìnø angcè pè kagǿ í we sháò vsvng mvvl. Vrá angcè pè nvng angcè pèí dvtà nò rì wa mv-í nìnø Vpè kagǿ í we sháò vsvng mvvl wae. Wekvt anglv́m pòshì nø coqcv́nrì svng mvyønné v̄l lò we nø namaqí èyv̀ngnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lú nò nèrì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani ngàí v̀lvt nìni namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì mvmeí yv́ng mvyǿ we yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètá bǿshà rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò v̄l lòe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe tá bǿshà we gvray mòngkà svng dvdvm vjv́ngì nø pvlacè nønggùn lushìlv́m wàí wvng nø dvshvt mvyǿnge. Shvngbe mvdvm gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.